Aḥric amezwaru n temlilit gar l'USMA akked la JSK deg uḥric-ines amezwaru s yiwen ugemmaḍ, sin yiswiyen ɣer yiwen, i lfayda n l'USMA. D iswiyen i d-yewwi Belqasmi, Belqasmi yewwi-d i l'USMA di dqiqa tis 18 akked 42, Buɛaliya yewwi-d di dqiqa tis 19, donc tfuk temlilit deg unnar, tfuk temlilit deg uḥric amezwaru, mazal aḥric wis sin, anda imahat Ben Safi akked Baluli, imahat ad d-awin une tactique s ara terbeḥ la JSK. Déjà deux buts, trois buts akkagi, yecbeḥ le match, yecbeḥ le stade, nwala diɣenni aṭas seg yimferǧen i yerzan, ama n l'USMA, ama d wid n la JSK. Neḍmeɛ d timlilit ara ifakken di lehna. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Ma tebɣam ad d-ɛiwdeɣ kan wi d-yekkan deg uḥric amezwaru i la JSK, d Raḥmani Lebois, Neccaṭ, Suyad, Matuti, Reǧam, Ben Zayed, Amric, Traoré, Bumecra, Buɛaliya, Buɛaliya d capitaine, akked Maɛmri. Wid i d-xeyyren, donc, isleɣmayen la JSK, Balul akked Ben Safi pour remplaçant. Et donc, yella Ḥadid, Geṭṭal, Buḥkak, Ayt Ɛetman, Mɛeṭṭella, Berkan akked Mwaki. D wigi i d-ixeyyren, imahat ad d-kecmen deg uḥric wis sin, anda ad ssiwḍen imahat ad beddlen lmuɛadala, akken s-qqaren s taɛrabt. Voilà, d ayen ara wen-id-iniɣ, sin yiswiyen ɣer yiwen, donc, i terbeḥ l'USMA zdat n la JSK. Nniɣ-awen-d iswiyen i d-yewwi Smaɛil Belqasmi di dqiqa 18 akked 42, akked Kusayla Buɛaliya pour la JSK. Ad nuɣal deg uḥric wis sin, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt-nwen.